Hola gente, hola, estamos aquí en otro nuevo video y hoy chicos les vengo a traer un texture pack que básicamente este texture pack no cambia Minecraft, sino cambia lo que serían los sonidos y los hacen más realistas. Como verán chicos, ahora cuando caminemos se notará así, o sea, como el viejo tiempo de Minecraft, mire cómo camina y se escucha así. ¿Ves? Estos son los sonidos. Y ahora vamos a ver el sonido del arco, que es este, miren, más realista. Y bueno, y el que quiera ver el sonido... Ya. Bueno, este es el sonido cuando vas caminando por las hojas. ¿Y, y cuál es el sonido de cuando te haces daño? Es este, miren chicos. Este sonido obviamente todos lo conocemos. Y esto vendría bien al texture pack normal. Bueno, y ahora vamos a probar con unas partidas de Skyward lo que serían los demás sonidos. Así que... Bueno, vamos. La verdad este tutorial está bueno, está muy bueno para que sea el real, porque la verdad los sonidos le pegan bastante. Si quieren que traiga otro texture pack con más sonido más realista, yo justamente lo traeré. Así que vamos a una partida de Skywars a ver cómo nos va con este grandioso texture pack con sonidos. A ver si hay una partida, chicos, no encuentro ninguna. Eh, yo qué sé, vamos a Glass, a ver si alguien se une. Bueno, y para los que sepan, ¿cuál es el sonido de cuando rompes un bloque? Pues este, chicos, miren. Bueno, ese es ese sonido que hace un poquito más realista el Minecraft con este texture pack. Obvio para que los que quieran, no, obvio que esto lo quieren lo que solamente le importa el sonido o no le importa lo que sería modificar el Minecraft, solo le importa el sonido o como su gusto, chicos. Bueno, este sonido cuando vas caminando por la tierra, chicos. Y el sonido del cofre, que la verdad yo digo que esto está muy realista. No sé cómo será cuando picas. Mi pregunta es cómo será cuando picas yo que sé, piedra. Así. Hola. Esa es la TNT, chicos. La que acaba de explotar. Vale, vamos a probar esto. Uy, va corriendo, chicos. Voy a explotar. Está guay la de la TNT. Me pareció más realista. Y vamos a ver. Aquí que tenemos. Ah, sí, miren. Les voy a enseñar también el sonido de las bolas. Madre mía. Qué sonidos, tío. Bueno, a ver. Vamos a ver si puedo ganar esta partida. Dios, cuántas TNTs. Y este tío no se entera que le voy. Así que vamos a ver si... Uy, casi me caigo intentando hacer el puente rápido. Bueno, a ver. ¡No! Uy, uy, uy. Uy, casi muero, chicos. Joder, qué asco. Qué asco de mapa, me quedé sin bloques. Por Dios, este niño es muy camper. O vino a atacarme. No sé si vino o no vino. Vamos a coger esto. No tengo nada, así que vamos a coger un poco más de vida. La verdad, este texture pack mola. Y chicos, quedaos atentos porque también voy a subir una segunda parte mostrando un texture pack con sonidos más reales. Que este es el primero. Yo voy a traer otro más. Yo siempre antes de subirlo voy a probar a ver cómo son. Y pues eso. Bueno, a ver chicos, a ver si puedo ganar esta partida. Y bueno, se preguntarán cuál es el sonido cuando le pegas a un jugador. Pues bueno, es el sonido este cuando tú te haces daño. ¡Uy! El primer fight, chicos.
La verdadmente nunca me pasa, pero este es mi primer fight. Cuando estoy grabando. Primer fight de Kevin. Madre mía. A ver si encontramos otra. Vamos a Mario. Bueno, obviamente dirán, ¿cómo se llama este servidor? Bueno, mucha gente lo conocerán, pero ¿cómo es la IP? Bueno, ahí, lo tienen ahí al costado que dice Skywars y abajo dice la IP. Bueno, yo igual la IP de este servidor se la dejo en la descripción para que no la sepan. Solo creo que algunos no lo sepan, y otros sí. Bueno, a ver si comienza esto, tío, porque tengo ganas de jugar. Bueno, voy a cogerme aquí constructor antes, chicos. Y a ver si puedo ganar esta partida con este grandioso texture pack con un sonidos reales. Tiruriruri. No sé, chicos, pero yo siempre que entro en este servidor, siempre me tengo que encontrar con un maldito hacker. Like si odian a los hackers. Aunque yo al final cuando si veo un hacker en mi video, obviamente este video se los paso al admin o quien sea que banee a los hackers. Porque esto no puede ser, chicos. Porque ponen como, yo que sé, ponen a cualquier gente y después la gente se aprovecha de su rango y no ayuda al servidor. Gente corrupta se aprovecha de su rango y no ayuda. Bueno, obviamente si es tu amigo, obviamente si le das rango. Obviamente. Chicos, una cosita más que yo les voy a decir. Si ustedes quieren que yo me cree mi propio servidor, díganlo por los comentarios. Digan, Kevin, créate un servidor. Y bueno, yo con gusto crearé un servidor y abriré las postulaciones para los que quieran ser owners. Obviamente, chicos, tienen que ser buenos con los comandos y todo eso. Y para los que queráis ser moderadores, admin y todo eso. Lo único que yo les pido es que sepan muchos comandos como admin y moderador. Pero lo primero que voy a hacerles, si alguien se ofrece, el primer rango que van a empezar va a ser el LP. Y ustedes, chicos, me tienen que demostrar que son buenos. Y pues yo les subo el rango. Y eso sí, lo único que voy a pedir, además de eso, es que sean activos. Eso también se los voy a pedir. Sí. Bueno, si alguien acá sabe crear rangos, que yo sé que tengo amigos que saben crear rangos, que mis amigos que sepan crear rangos, que escriban en los comentarios, yo, Kevin, yo sé crear rangos. Y bueno, yo con gusto veré quién lo dijo y pues, si quieren... Ah, también una cosa, chicos. Yo con gusto dejaré mi Sky en la descripción por si alguien quiere grabar. Si un suscriptor mío quiere grabar conmigo, yo con gusto grabaría con ese suscriptor. Así que, chicos, dejaré mi Sky por aquí en la descripción. Y el que quiera agregarme, agrégueme para así jugamos y mientras yo grabo. Yo con gusto grabaré con suscriptores. Así que, bueno, sigamos con la partida de Skyward, ¿sabes qué? Una chica full diamante. Perfecto, y es campera. Aunque va a venir. Oh, miren eso. ¡Uy! ¿De verdad que se salvó? Y... Ole, estoy malo. Vamos, esta chica es muy campera. Vamos aquí a su flechita. Vamos, niña guapa, ven por mí. Aunque yo estoy viendo equipación. A ver si esta chica me viene. No, le gusta el arquito. No, mira, ya se la juega. Uy. Si no fuera manco con el arco ya le daría. Es que soy manco. Bueno, esta chica va a ir por ese otro. Ole, le damos. Creo que sí.
Bueno, esta chica es muy buena en el PvP por lo que veo. Mírenla, mírenla. ¡Eh! Ese es un hacker, chicos. Bueno, si ya estaría viendo un admin o un moderador, aquí tenés un hacker que ya comprobamos, chicos, que tiene anti-knockback. Así que este video se los voy a dejar a los administradores. Porque no puede ser, chicos, que haya hackers aquí. Y si me veis, si un admin o un moderador o un owner o el dueño me están viendo este video, yo con gusto, si me guardan en un lugar como moderador o como admin, yo con gusto me meto en este servidor y les ayudo a banear a lo que serían los hackers y todo eso. Yo soy bueno, chicos, así que no soy como los demás administradores que son bien inactivos y se aprovechan de su rango. Yo si fuera el dueño de este servidor, miro a ver quién es el más activo y pues eso. Bueno, yo voy a coger algo de maderita para ir a por esta chica. Que está... ya lo mató. Madre mía. Esta chica es pro. Esta chica es pro. No sé si le voy a ganar, chicos. Me va a disparar con el arco. Ya lo veo venir. Y esta chica está estoy diciendo... Vale. Bueno, a ver si viene la chica. La chica viene con mucho gusto. Y la chica no se confía. Me va a disparar con su arquito, ¿no? ¿Me quiere ir por arriba o por acá? No va a empezar a disparar. Olé. Voy a tener que hacer así porque me va a disparar. Le disparamos. Eh. ¡Oh! Ole. Este chico me quiere disparar con su... ¡Toma, flechazo! Viene, viene, viene. Vamos a quitarle, vamos a quitarle. Venga, venga, fuente. Uy, me da. Deja, deja. Hija de puta, hija de puta. No, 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 no. No, no. Te bajas de ahí. No, no, te me bajas de ahí, señorita. Te me bajas de ahí, señor. Bájate. No, soy un capo. Vamos a pararle, vamos a pararle. No, me va a saltar, me va a saltar. Vamos, sáltame, niña. Ole. Atrás, niña. Mira, yo también voy para acá. Ole. Vamos, venga. Venga, niña. Yo me escapo, yo me escapo, yo me escapo. ¡Toma! Hola, dale. Me gana, chicos, me gana. Y vamos a ponerle hacker. Arre. Por... Mira de que me pone. Por las habas. Habas, what the fuck. Es esa mierda. Bueno, a ver. Digamos. Voy a jugar 2 partidos más, chicos. Y después despediré el pinche video. Bueno, obviamente yo, este pack de texturas, si quieren tenerlo, yo se los dejaré en la descripción para que se los descarguen. A ver... ¿A qué partida podemos ir, chicos? Que no encuentro ni una. Y si me meten todos, no voy a saber. A ver... Y uno dice... Mario... No, ya voy a Mario, así que no voy. Ahí está, ahí está. Ya estaba llamando de ti. Vamos, vamos. Madre mía, qué pedazo de inodoro. Que no me sale el nombre de esta mierda donde nosotros vamos al baño.
Bueno, a ver. Madre mía. Menos mal que no me tocaron esas islas. En forma que en plan, ay, qué sucios son. Vale. Vale, tenemos al señor Vegeta y a este Steve. No sé a quién irle, sino irle a este. Y yo le voy a ir por, yo qué sé, por este Vegeta que es un... Yo lo noto, ¿no? Bueno, no, pero no sé. No sé si será pro o no. A ver quién dirá. Bueno, a ver. Vamos. Bueno, a ver. Bueno, no me voy a coger. Pero ya voy full diamante. Bueno, tengo posibilidad de ganarle esto, ya voy mejor equipado. Bueno, no tengo espada. Eso es lo único que no tengo bueno. Bueno, ya estoy acá arriba. Vamos a joderle la vida a mi compañero Steve. O a Vegeta. Hola, señor Vegeta, ¿cómo está su amigo? Hola. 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 Me tira bola. Venga, Vegeta, baja. Venga, Vegeta. Venga, te reviento, Vegeta. ¡No! ¡No! ¡Qué cabrón! Pinche Enzo del 77. O sea, jajaja. Pinche huevón. Vino y nos mató a los dos. Y pone jajaja. Madre mía, niño. La primera kills que se aprovecha pues este tío. Así que vamos a ver si puedo ganar la última partida. Mira uno que tiene el skin de Sferen. Vale. A ver, a ver. Me voy a esta partida Canti. Joder, tío, no, solo tuve suerte con una. Después ya con las demás tuve más suerte. Vamos a ver si por lo menos en la última tengo suerte y mato a alguien. Por Dios. A ver si sigan. Madre mía, y tenemos al que se rió, el señor Rata o quien sea XD que esté usando el skin de Vegeta. Madre mía. A ver, tío, que aquí que esta partida no comienza más, ¿saben? Bueno, ahí está por comenzar. A ver si puedo ganar. Bueno. Decidme, chicos, si este texture pack con sonido más reales mola o no mola. Pues yo digo que mola. Bueno, vamos a poner esto así, esto acá. Vale, ya está, ya estamos. Así que vamos a matar a este Steve que está ahí abajo. Vamos a matarlo. Vamos a matarlo. Y me pone lava. No. No, y se aprovecha de mí. Qué asco, joder. Qué asco el maldito Álvaro. Se aprovechó de mí. Bueno, chicos, voy a dejar hasta aquí el video de hoy. Pégale un buen like a este video y suscríbete. Y pues nada, chicos, estar atentos porque voy a subir como una segunda parte de estos texture packs con sonidos más reales. Así que yo me despido aquí. Y sin más, chicos, nos vemos en el siguiente video. Chao.